Laysa lil Qudsi wada'. Wala. Manga badong na miyasipakalo niyan, miyakolangan o. Allahu Akbar. Na sagad a nakawarta na miyaltek a ini, patuwatiyan ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamana isa nan a ipphagilay ko taw a adn a paratiyaya niyan ko Allah na mapiya kay parangay. Na datar a di kay amanan iyan a babay tano. Di tano di kapamangni ko Allah. Oway, aya maana niyan na skaniyan na so parangay niyan na ibgay ron o Allah sa pakasorgaan o Allahu Ta'ala. Oriyan iyan manga oripn o Allah. Di kaya kiyatimo tano na katitimo iyan a kararantang a adat. Tano na adat. Kararantang a adat. Na adat o adn a niyawa niyan a pakasagad sa kapatay. Di niyan makapiragayon a salakaw pn sa montiyan. Di ngoto a si Ashraf Mauna a pagibatan i Haji Yakub. Na roo ko miyangosiyat. Na laman oto ka oman i salaf, sagadan tano sa giyoto a mapipiya ginawa niyan, da ma-40 ragon a idad iyan, na psagadan tano skaniyan a mapipiya ginawa niyan, na mala a kataw, na di bo kiyasakit a rarb iyan na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkai a masa imanto. Na giyangkai a salakaw ron na giyangkai a di ran di tharoon a COVID. Na giyangkai a masa imanto, na da dn a onaan iyan a pinakamadakl a miyatay ron. Salakaw sangkanan a ipagkawnti ran a maana niyan a COVID. Na malo nga man gdagdag na kadakl a miyatay. Aya karina na apiya anda kapagagaw na adn a kakay a maana niyan na ibebetad on a mapoti na adn a tatagoon on a maana niyan a streamer a mapoti. Katawan iyo, ino datar aya, iptego na datar aya, na pd man aya ko onong o miyatay. Giyangkai a mapoti apiya masa onong iyan na pd on anan. Na tatago saya ka an tano mabo pphakatadm. Oway. Ka aya maana niyan na ino ka pn mailay anan a mapoti ron. Ka pd oto sa onong a aya maana niyan na inikapan ko miyatay. Na kiyasokodan man a wasiyat a datar aya a kapkhailay tano ko manga papoti na pphakala a paratiyaya tano sii ko Allah. Ino ko da pn masjid sa Marawi. Na somagad ako sa Sado. Na giyanan trak akn a, ay na kailang, ay na type akn a kapmomotor-motor. Na igira a somiyagad ako sa Sado. Na domingin ako sa kawanan, na adn a signboard roo, a isosorat on a, dindingan i available here. Na matag wala kan dini kailay kano na ari man ako, oh, ya, wa, ya. Dindingan i available here. Na somong ako masabasa ka madatalek, na managabati ako na onong available here. Critical na na. Na aya bo so da ka mabatiya, na babangkay available here. La ilaha illallah. Na mano nga man gdagdag. Wasiyat na nasiha. Wasiyat anan a miyakadn a ikipantag i aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, a pkhatangkd tano. Ino o, adn a gawii, na adn a ragon, na adn a masa a so pman so walay akn i katatambdan sa mapoti, na isosorat on so ngaran akn. Ino o, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di si Alim Abdul Basit Salim, Imam sa Barrio Naga. Na aya maana niyan, na aya miyawapat. Pangnin ta ko Allah, di pa si mapainal. Iyo, oro pa si misorat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na malo nga man gdagdag. Miyakalalanan a amana wasiyat. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kafa bil mawti wa'da. Kiyasanaan, tig o Nabi, a wasiyat o taw. Pakadakdaklan iyo, tig o Nabi, so kapipikira, na katatalima, katatalimi ko pphakabinasa ko aya maana niyan a panaan taman. Antonaa oto a pphamimikiran tano a pakadakdaklan tano a kapipikira tano a pakabinasa ko panaan taman, na giyanan so kapatay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So man so kapatay, na aya kakagdama tano na kataam. Aya dalil, aya pitharo o Allah, kullu nafsin za'iqatul maut. Oman, tig o Allah, i adn a niyawa niyan na kataaman iyan so kapatay. Ino man ka ino sa rowan a kalima na za'iqa, kataam. Kataam. Ino oto manga day a aya kakagdam o taw ko kapatay na kataam. Na giya so manosiya na aya raranigan ko kapapagintaw niyan na kapanaan taman. So man sa Marawi, a ba siya langon i kailangan na langon taam. Matang wala ka man i kailangan na langon panganang na taam. Kailangan man bo maligr a pagangka ka apiya miyalangan so taam o pagangka na di nga panapanamad ka ba na langon na taam. Matang ko. Na di oto na miyatitititi sa omor o sda. Na di nga panapanamad na kadam na pagangka. kataam ka na taam iyan. Langon man a pangnngkn a btad man ka, ka ba na miyaning a di na ni planamdn. Ano ka di ka sa pakabola planamdn ka? Amptowat iyan ka. Matakwa. Ata mo so kaprang ko a. Na di manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino, aya kapkhagdama tano ko kapatay, na pkaokit sa kataam. La ilaha illallah. Wa ja'at sakratul mawti bil haqq. So Allah i mitharo on. Pkatalingoma, tig o Allah, so kabrg ko kapatay, titho-titho na bnar. Na giyangkoto a haq, na kamataan ka a khagdagdam o taw so aya maana niyan na kapatay. Sa datar o miyakaisa na inizaan o Allah so Nabiyullah Musa, Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Ya Khalili, ya Khalili, kayfa wajadtal mawt? Tig o Allah, hay Ibrahim, Nabi akn a Ibrahim, a bolayoka akn. Na antonaa i kiyagdama ngka, antonaa i kiyataama ngka ko kapatay, kagiya kokowaan ka o malakal mawt sa niyawa? Na antonaa i inismbag o Nabiyullah Ibrahim, Khalilullah, wajadtul mawt, wajadtul mawt. Aya tig iyan a kiyagdama akn ko aya maana niyan na kapatay, na kas-sufuri mahmi, thumma ja'ala fi sufin ratbin, thumma judub. Aya tig iyan a kiyagdama akn ko kapatay na datar o satiman ako a potaw a miyakarigariga a lomalangga sa kakakayaw niyan, na inibtad ako sangkoto a gapas a aya maana niyan, inibtad sangkoto a gapas a mawasa, na giya mitomakaw a giyangkoto a potaw a aya maana lomalangga sa kayaw niyan, na giyoto tig iyan i kiyagdama akn ko kapatay. La ilaha illallah. Inizaan o Allah so Nabiyullah Musa, manga nabi anan o Allah. Ya Musa, kayfa wajadtal mawt? Tig o Allah, hay Musa, antonaa i kiyagdama ngka mambo ko kapatay? Na tig iyan a wajadtul mawt kashatin taslukhul qisab. Aya tig iyan a aya maana niyan na kiyagdama akn ko kapatay, ya Allah, tig o Nabi Allah Musa, na datar o satiman ako a kambing, oway a haya a oyagoyag ako, datar o satiman a kambing a oyagoyag a plonitn rakn so kobal akn a da ako pn matay. La ilaha illallah. Isa pn a kiyapakaibarat on o Nabiyullah Musa, na tig iyan a kal usfur, aya kiyagdama akn ko kapatay, kagiya kokowaan ako o malakal mawt, na datar ako satiman a papanok a aya maana niyan na di ako di manalayolayog sa kawang-kawangan, na da ba tig iyan a miyaolog ako sangkai a kara i dadaton a miyakayayaw, na di ako ron di kkliklign, na ppagaba ako ron, na di ako ron pkaawa, na di tig iyan kiyagdama akn ko kapatay. Manga nabi o Allah. Na langon oto ka manga nabi o Allah na miyamakagdam siran na ska pn i akn a ba nabi. Oway, lagid mambo na sa bagi a Mranaw tabi, na opama na miyapakakan iran a bdonga, na so miyanad na. Matang wala ka sorga ako dn. A so bdonga ka sa walay na di ka di pagikraman. Madi di pn o ba manga koman, a ppagikan ako na dowa timan a bobon. Madap man a bobon, man a manga manok. Na di nga ppagikan ka sa nga bdonga, a tig a sorga ka dn. Ko manga somda ka sa tilapia na di anak a pagititititititan. Na amay ka timan a tolag wa, sobra sa bangkaw a sorong na inipakay ka na ka, katatamdong nga o. Mailay nga bdong ka na di kelit ka di masarong. Ka manga kowan a kiyamorka nga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamana so miyanakad na taw ka sa sorga, miyagas. La ilaha illallah. Na di aya manga oripn o Allah, di khapakay a ba tano bgan sa logar a di a lamba a kabiyabiyag tano sangkai a doniya. La ilaha illallah. Sakataw man a ulama a si Akini Abu Nu'aym. Ulama ini na pphanotol iyan ko kiraotan iyan ki ama niyan a Sufyan Ath-Thawri. Di ka a sakataw a mama a Sufyan Ath-Thawri na awliya ini a mama, na barasimba ini a mama, na alim pn a mama, na ulama pn a mama. Sii ko masa a kikaogat on i ina iyan, na da pn bawata i ina iyan ka manalongan si ina iyan. Ikaogat iyan si Sufyan Ath-Thawri, na miyakaisa na si ina iyan na adn a aagagn ko obay a rowasa niyan sii ko walay niyan. Adn a pondot sangkoto a aagagn a kna o ba inagag i ina iyan. Na ikaogat iyan so Sufyan Ath-Thawri. Na aya niyan o kapondot, oway, na domiyas so Sufyan Ath-Thawri sa tiyan i ina iyan. Na miyangaotang si ina iyan. Banda tig iyan a ina, bangowa ka sa manya ka na bangar ka. Ina man a kaogat o pn na maongang na wata. Allahu Akbar. Ka di man angkai a wata na aya pn o ba inipon Sa kini, aya maana niyan na kinikraningan ka on, na taman sa inikarimit ka. Na piniyatan ka na insha Allah na giyangkaya wata ka na ikaogat sa mabo a mama, na tig a insha Allah na nganan a wata ta na piniyatan ka na aya maana niyan na pakahapin ta, pakapagolaman ta, aya maana pakapagostan ta, pakapagimam ta, odi na ba dn ta a professional, na sa di sa niyat ka na aya rka ibagay o Allahu Ta'ala. Ino so kambabawata na di nga di piniyatan, ina o. Ati a pn o gaparo na aya pndidaw ka wata ka na ina o. Bali angkaya Allah, ulama wata ka na aya. Ina o, ya Allah. Ina ba nga di tayo na ina o. Bali angkaya ini a talibono. Para katago kami sa di ka kalaka. Amay to pn so wata ka na tilaka. Asa miyawara ka ami a mboga-mboga amay tabi. Anan di ko ina o tiyan na pmlaka ka. Opak ngolong ka. Madakl i makami walay. So miwa pngiyamen a miyambogbog. Kagiya salakaw a piniyatan iyan sangkoto a wata iyan. La ilaha illallah. Di man angkaya niyat na aya pagsikan o Allah. Aya pagilay o Allah. Oway, ha? Ay, kaya datar iyan a ngana bakuna. Opama ka pagibakuna aka, na aya niyat ka on, na ba na sakit ka na an mipsok. O ba na gdam na ka an milpot. O ba na manga sakit na pakawatan ka o Allah, na kapakay bagay rka o Allah. Na aya niyat ka na 2 ragon, na miyatay ka, na miyapainal. O ba di niyat ka on. O, kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan, na innamal a'malu binniyah, aya pagilay o Allahu Ta'ala na sa kapniyatan ka. Na giya mambo nga sa bagay a Mranaw, na sobra niyan so Arab sa kapasang. So Arab, na da, bari sorat kan sa Arabic, na di nga bari si kagabati iyan. Kapasang o Arab. Na sobra o Mranaw sa kapasang. Da pn misorat na katawan iyan. Matang wala ka di nga na bakuna, na dola ko na miyatay ka on. Giya mambo pati bakuna. Kada pn a kabakuna, na baka miyabakuna, ewan, mamari na i tao. Dola ko na miyatay ka. Akna bo misosorat. La ilaha illallah. Adi a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di, aya maana niyan? Na aya katharo kini Abu Nu'aym, na sii kon sii kini As-Sufyan Ath-Thawri, na isa a kalk iyan ko kapatay. Na tig iyan a, "Idha dhakara al-mawt, la yantafa'u bihi ayyama." So kon so Sufyan Ath-Thawri, oway, na igira kon a miyapikir iyan so kapatay, na pkadaan sa imolong sa di dn kaisaan ko pipira gawii. La ilaha illallah. Basta kon a mapikir iyan so kapatay, na sii ko pipira gawii na di niyan kapikir so, da dn a ba niyan gatosan. Kadaan sa imolong, di kaisaan. Di dn kaisaan. Fa in su'ila an shay'in faqala la adri, la adri. Na o adn kon a ipagisa ka on, na aya ipsmbag iyan rka, na di ka katawan, na di ka katawan. Di ko oto a kalk a igira a miyapikir iyan so kapatay. Na ino manga dai sa ginawa akn, na sa ginawa niyo, tabiya, igira a miyapikir ka manga dai so kapatay, di ka mambo kaisaan o. O antaa ka kaisaan ka? Kaisaan aki. Bo di rka kaisaan igira da ka makakobra sa 4Ps. Oman i isa na makalilini niyan, na ska biniyalambaw on. Onay ini manga dai da ko ini matawag. Na ini siya ngap so manga DSWD, na manga mama, antonaa i miyasor ka, miyatibo man a miyada ka on. Ka manga wata ka na miyamakatoatoa. Na di pn a ngakaro manga mama na nini nga sa walay, piyakakobra ini si Misis sa 4Ps, diri so gami sa Jollibee. Mako mama bo nga ba mina alaw ni karoma na bata paka-starter niyan mo so truck, na bata di display dengan Jollibee. Tig i karoma niyan bo ba di omorang dengan Jollibee. Aya pn a kailay rka na so kakawata ka na miyakatoatoa. Na di oto bi katawan a kanigira ko ani di rka kapinsay. La ilaha illallah. Igira pn a pibagi-bagi ayo da ka, na igira da ko mapd. Akn a ba kon qualified. La ilaha illallah. Antaa di mababay sa nga kakowa. Matang wallah, ka di kon pn a bi ka pd a koropan. Wana miyo masaya dowa ka onir. Aromorora sa ndogi sa kasako a margi sa kabar. A tig iyan a wa kano sa basi, awa ini basi si basi. Na liniya kano saya. Komanis, meliniya na sa kasako, na sa tiyadi meliniya di opad. Matang wallah di kon waway. Alim, ami pasi o. Bay da ka sa kano, meliniya, na meliniya ko mab. Ati sa kanibo dito saya. Na kalaro ka, kala ko niyo. Matang wallah, kato mo so kabar ko. La ilaha illallah. Na pakawatawatan o Allah. Na opama ka aya miwasi na dowa ka onir. A aya rororan iyan, na kna o ba margas. Ka di dingalin. So ptg ko miyataya, matang wallah ka di na mo bayron. Hey, so kano siya ki? Lain kano, oman i isa na dowa kowa niyan o. Di. Pamadiyan na, matang wallah, pamadiyan. Tabiya sa kada tuwan dong tana na di na mimingkaw na bom mobay. Di Di karina sa kipagkadakn tano ko kapatay. Na bnar i pagkadakn tano a giyangkaya kapatay na da a ba tano sii pnagoyan. Da a ba tano sii pnagoyan. Katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Tharoa ka ya Muhammad sangkanan a manga taw a ppnagoyan iran so kapatay, na aya iran dn pkhabaakn na so kapatay. "Wa ma antum bimu'jizina fil ard." Aya pn a katharo o Allah, na da man toman a plagoyan iyo ko liyo o lopa. So malakal mawt. Na igira kon a piyamangni niyan ko Allah a siyalin sa miyakaitito a kaadn, na di makasiyalin sa miyakaitito a kaadn. Na igira kon a piyamangni niyan ko Allah a siyalin sa miyakadada a kaadn, na aya kon a kada iyan igira a misalin sa miyakadada a kaadn o Allah, na tomindg sa giyangkaya lolo ka doniya, na aya kapkhailay niyan ko doniya na datar o satiman a orak a manok. La ilaha illallah. Igira kon a misalin sa datar kada, miyakadada a kaadn o Allah, na sii skaniyan ptindg sa lolo ka doniya, lamba ka doniya, na aya kon a katotolongi niyan ko doniya na datar o satiman a orak a manok. Khapakay man a pakaparangarangan tano niyan, na kowaan tano niyan sa niyawa. Apiya di tano niyan kowaan sa niyawa langolango. Na aya kapkhailay niyan a doniya, datar o satiman a orak a manok. Katii ontoda niyan a doniya. Bilang tano miyanpi. Oman i isa niyan para siya na sobra sa lapad. Ngiro so babiro na ari, ito na nga bontal ka so lapad. Ngiro so ngiro nga so mata, so tangila. Imago o mamaw na ska mago. Di nga para ska na so kadogo. Imatak ko na kapakay na manggolawla tano sa giyangkaya a doniya. Ati naman, pkhasatiman iyan, miyailay tano so inisuti sa nida a Titanic. That is the true life story. Matatago na sa encyclopedia. Miyabatiya sa encyclopedia, mata Collier's Encyclopedia na miyabatiya kano. Na pipiya man oto a pira nggibo a pasahero na sobra 7,000 a pasahero niyan. Oway, na basta aya maana niyan na miyakaitito a miyakaligtas on. La ilaha illallah. Na man oto a kna a ba di khagagaw o malakal mawt sa sii sa kadoniya a manga taw, na pakaparangarangan iyan a kowaan iyan sa niyawa. Ka so malakal mawt na igira kon a tana sa doniya a na kowaan iyan sa niyawa, na aya pinakaminos a gabay niyan a manga malaikat a langon oto pngowa sa niyawa na 500 timan a kadakl iyan a malaikat. 500 a malaikat. Kna man so malakal mawt o ba aya bo ppngowa sa niyawa ka ino pitharo o Malikul Mawt, ka skaniyan i dato, chairman, olowan o ppngowa sa niyawa. La ilaha illallah. Ino igira kon a adn a isa ka barangay na salongan a adn a pkhasalongan iyan a pat kataw a mrngarngan a miyamatay. Sa motar kami, di ini makapira olan. Na tlo kataw a mrngarngan on a miyatay ron. Na giyangkaya taw ron na pgobayn ako niyan. Tig iyan a mama, tig iyan a alim. Giyangkaya ito imanto na koya. Tig iyan a ino ka koya. Tig iyan a biyaning ka, salongan, tlo kataw a miyatay. Mrngarngan. Ba da tig iyan so kompas o malakal mawt na sii rktano man makagosang ingd tano. Matang man a kapiya ala pala ko lompat. Ini gidi niyan sa kompas. Tig iyan a ino nga di pakagawa sa wali ini. Ano malakalangan. Allahu Akbar. Ini gidi niyan sa kompas. Kna a kiyabaya ini kompas ka time aya, oras aya. Sa'a, oras aya a ma'dud, ajal. Wa ma nu'akhkhiruhu illa li ajalin ma'dud. Aya katharo o Allah, na di ami dn kowaan, tig o Allah, so ajal o taw. Ino man pkadili a kapapatay o taw kagiya da pn mama so ajal iyan. Wa kam min sahihin, pira i kadakl a mapipiyapiya a ginawa niyan. Oway, na mala kataw na aya miyatay. Wa kam min saqim, na pira i pakapapatay na mala kataw na aya pn bibiyag imanto, na taman imanto na mapipiya a ginawa niyan. Ino oto, na aya pkowaan a ajal. Ka so man so malakal mawt, na oman dn mapita, na oman i isa rktano, na maka-70 tano niyan kapamisitay. Kataya, kataya, pangnin ta ko Allah. Opama ka aya maana niyan na pangnin ta ko Allah, mlangon tano kmboy. Na khapakay man a sii imanto so malakal mawt, na di tano kailay. Na pkhailay tano niyan. Ano nga man gdogdo, agi maka-70 ka niyan kapamisitay. Na khapakay sii imanto so malakal mawt, na di tano kailay o ino matatago, na iilay tano niyan. Na dapat kano ba da payag, a mipayag, miyaklay. A matang walo di ka di sa taw. Asin niyo, kahit na niyo bera kanya, a matang walo ka man iyan, tinang, alim, bago na ko. Ada to man sa walay. Da ka nakakadido. Natabi siya ka da to walay, na bolang ba sinabangko. Na ipano ba si to minig so malakal mawt, na tantang angano niyan, na tap man ini sa kunya sa niyo, na si kaya sepatan niyan. Kari ba sa man i kumo sa niyo. Matang walo di makapangalakn. Da ko ba naman iyan makabagr, kami sakit ako man. Kaya pn itotoro ko na nga pn ka di magogo. Siya kaya nga di magogo. Kaya na ba ang pagpakaw lo ka. Sa ani bogit ka o. Ini a kainom ako sa Gatorade. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na benda, di ako madosa ko anan a sosompoka tano saya. Aya pangabasa ko ni pagisa niyan. Alim, togoman akal mo. Tari mapipikir ka, bas ka mamabo. Di ka na relax ka pa, sika bubungan niya ako. Ate Somex, ka pa si pangosya, di ko na ako. Kamano di ano patak na nga mic. Kamana sa kani bugit yun. Di ka lang mama katipo ka no. At tang wala piya, padagoy na ko pa ni Abdul. Na piya no ko siya niya kaagaw. Iya, di ka nakatawa na darpa. Di karina sa dalil a di tano kababayaan a giyangkaya a kapatay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a tig iyan a ithnani yakrahuhuma ibnu Adam. Dowa, tig o Nabi, a shay a ipagkagokagowad o mbawataan o Adam o ba siran o makasagad. Na di na katawan, tig o Nabi, na aya kira miyakapiyapiya. Paganay o, tig o Nabi, pagkagowad iran, aya kira miyakapiyapiya. Ana al-maut, na kapatay. No, so kapatay. Aya maana niyan, kipagkalakan tano sangkaya kapatay. Na paganay ron, na di tito kipagkalakan tano, di ko amal, di tano ko amal, tano katano ba tano ba sorga. Na paganay a kipagkagokagowad na kako kapatay. Na miyatangkad a mada ka ko doniya, na di kano pagkakasing ko manga pamilya ka. Ati si supervisor. Miyatangkad a miyagid siya na manga pagari niyan. Manga laki niyan. Manga pagiwata niyan. Di langon a siran a pamilya, di makapmbalingan sa di niyan tero batangan. O manga kipagkada rktano na miyatangkad a di makapmbalingan sa di niyan amanan a doniya. Hatta idha jaa ahadahumul maut, qala rabbi irji'un. La ilaha illallah. Amay ka, tig o Allah, a makatalingoma so isa kiran ko pisakatawan, na pphagapd iran a, ya Allah, na pakambalingan kami ka ko doniya. Ka sa makambalingan kami ko doniya, na pagamal kami sa amal a manga pipiya. Na miyatangkad a di kano pagkakasing ko doniya. Katii a mamagisi tano. Ba adn a miyailay ka a miyatay, miyakapto sangkaya doniya imanto. Sii bo sa kabatangan. Antaa i miyailay nga imanto a miyakapto? Kna tano a kiyangay di pakapanitan so miyatay. Ka matang o Allah, ka di ka rilai o Allah, na kapakay a madosa ka. Da kiya miyatay, ba miyatay di makapto ko doniya, ba na miyatay di makapto ko doniya. O so ba matay ta, na di ta di makapto ko doniya, na di timing. Matang o Allah, kiyo man mapita na maka-30 ako matay. Gombo pdi. Te matay ako, dong, dong, na, gombo, mana, miyailay nga ako sa walay. Misis. Oh, miyailay nga ako manin. La ilaha illallah. Na opama ka piyoran na matang o Allah ka, da bo kaadn ko doniya. Katii sa manoto na so Allahu Ta'ala, tabiya ko kadato o Allah, na aya bo proling niyan na so andang iyan a inadn iyan ko doniya. Datar a giyangkanan a oran a pphamakatan a oran a. Na oman i satiman san a oran a satiman a malaikat a a-assign on o Allah. Na oman i maolog on a oran, na salakaw man moraman, na salakaw malaikat. Salakaw so malaikat a miya-assign on a miyaona. Ka da iyan sa miyataman sa bangkit na di pkakasi so malaikat a miyakapamana ma-assign sangkanan a satiman a oran. Ka di naman angkanan a oran na adn a malaikat on o Allah a di mbagibagi angkanan a oran. Anda di kapakatan iyan, na miyasogatan o manga malaikat o Allah, na pkharopa sa oran, na makatama ko doniya, na somat iran man a ando, na pkharopa, na misampay sa doniya, na manga ito a pamana pisampay rktano. Opama ka da sasabapan on o Allahu Ta'ala a manga malaikat, ha? A di pkharopa tando, oman i makatana, nggi sa manga poste. Kaolog ako na miyakoto lagi ko doon. Baka pa naman ko, taman sa walingan, na minigoba. Ko makatana rka, na sobra sa stock. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di anan so kadato o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na paganpaganay on i pkhagodo o mbawataan o Adam na di na katawan a aya kiran miyakapiyapiya na so kapatay. Ino mapiya so kapatay? Na o, pkadg ka. Di man angkaya doniya na aya man a kapphakadg ka na igira a tiyorog ka. Matang ko Allah ka tapangin nga man a dokawan ka sa galbk na mabilar ka, na o di ka toroga, na apiya langon a gatori, na apiya langon a Red Bull, na apiya langon a asting, na langon a Lipovite na inoman ka, na o di ka toroga, na di ka katagoan sa bagr. Ka so aya mitharo sa Qur'an, "Wa ja'alna nawmakum subata." Biyaloy ami, tig o Allah, so ipphakatorog rkano, pphakadg. Ka di man a kakaptorog rktano, na di anan i kapsarg so lawas tano. Ino man a rini sa parang a datar aya. Adi mo ta di katorog a kataw. Apiya ki di niyo sa soto, na tapangin iyan man a bilar sa tano gawii. Kaya kapilay niyo oto na taliolog. Oh. Baw sakit siya kini. La ilaha illallah. Opama ka di marata, na ino siya pa, opama ka di marata. A di nga datar iyan. Miyakaisa na sii sa Marawi na ino ko da masis na piyaganotan akn on. Miyakoma nga aplik. A prani nga madadrag. Na di ako di panganotan iyan kito. Na miyadi akn a drag na di magalong a di makitilo ako along iyan. Tig ako nga barbiran to kan siya king. Tig iyan a di ka di tero ka mapaprani nga. Tig iyan a gagani ang mama no, tami ako na inuman ako niyan siya. Imatap na ka, kiyatagoan na, kiyatagoan ako sa kanak. Ino ari bisyo, opama ka di marata, ino bisyo pa, ka tig iyan a miyamangapad. Imamasa ko ino pagila ka, kay amali, arga, amapoti, bigo mapalip na miyatera, bigo matera, miyakalabuso. Amala pa niyan arga. Tig ko mo sa tero ni, no niyan totodi. Na pakapagbelan iyan, mata mana kami akala level. Kena kanyan. Sobra sa miyatotong o gona karabutan ako. Da pn a arga iyan. Pamana tabi o kena abas kano manga oripn o Allah. Na di! So kapatay na inadn o Allah, na di ko kababaloy na ipagisangid a katano o Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itpng rkano o Allahu Ta'ala so aya maana niyan na giyangkanan a kapapatay. Na aya kiyatitotito o Nabi na rahatun lil mu'min. Para an makadg so oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. An makadg so oripn o Allah. Alongan gdagda. Di ka pakadg. Ila man igira tiyorog, matang wala kapiya aya bo katorog rka na isa ka oras. Na pphakapiya ginawa ngka. Ila man a miyakasakoba, pakadg nga roo na pakatorog man iyan roo. Adi to mabi last term ka kapakatorog roo. Ada kapakatorog sa sorga. Pakatorog roo, tarang niyan torog ka roo. Aba ka roo di permir. Ati pa man, na siya pn a sorga, na pagoy na lang ko karabang ko sa pelauma. Ay, wala mapakampato. Tunggu na kapan ya sa udakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa man na sii sa sorga, na inadn ka, na sii sa mota ko ba. Na taman sa di maadn, di pn kanakan sa sorga, na roo ka pa sii pakatatambil o Allahu Ta'ala ko kobang ka. Aya ba bo pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka'annahum yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. So kon so manga taw ko koba, na aya bo a kakagdam iran on, tig o Allah, na sa salongan, odi na sa sapotol sa alongan. Adn man a tig o Allah, aya bo a kakagdam on manga taw sa sapotol a opama na koba iran, na isa-isa ka oras a kiyathay iran on. Di nga opama na di kakagdam angka o da kiyathay ko, di mapipiyapiya ginawa ko sorga. Langon-langon o amal ka ko doniya na kadn angka iran ko koba ka. So kapiya nga i kaploklok. So kapiya nga i parangay. So kapiya nga i kapakitonganay, di ka pnolak sa tonganay ngka. Mapasang i kapakigiginawai. Bara sambayang ka, bara powasa ka, ba pasang ka batiya sa Qur'an. Langon o amal ka mapiya, na kakadn angka iran ko koba. Na aya maana, na so sambayang ka na kakadn angka niyan ko opama na koba ngka. O manga kon makanaw, na gomiraw so manga amal ka, gomiraw so sambayang ka. Tig ka mabo na, babiyangay so doniya, na tig o sambayang ka, oripn o Allah, pakatotorogan man pasing ka, pokaw na kan sa kabo, amay ka palakaan sa sorga. Na ona torog a pipiya sa torog a panganting. Allahu Akbar. Na makanaw ka pman, ka di ka mabo malakay. Na, babiyangay so doniya. Na gomiraw pman so aya maana niyan na powasa ngka, Qur'an. Pakatotorogan man oripn o Allah. Ka pokaw na misa kabo. Na torotorog ka piyapiya. Na ona di kiran na kidi pamagididaan sa asar bo di ka magdam a kanggaba ko doniya a kambangitaw. Allahu Akbar. Na torotorog ka, na di kiran di babayobayokan. Di kiran di pamagididaan. Tatabang iyan man a dato igira di ka torog na klib kan mabo. Na piyasi ka ron manga bobe na tatatngan iyan na kaya sa lakawan rka. Inonto na ngaya rok so manga di. Benda pn iyan miyakatong sa gini bagsat. Ati ako mlid, ko mlid. Lagid o ba siya miyakapiyakagaping ako sa ron na mamikir. Tatabang iyan man igira di ka torog na pakipaninisi ka ki karoma ngka a babay. Are, misis. Na ko na paninisi ki ako nga sana. O ba ko torog. Na matang ko daw di, tig iyan a tas, o ba kas. Na ibo i kakapeti iyan ko koka na dowa-dowa ko man a di iyan pakatatan anak a mriyan a dowa. Na dowa-dowa pn a bo kakakaptan iyan on a di iyan di pamakabagi-bagi ngka na matang ko daw di matay o tomo ko. Sa kaptorog a rka, di ako na ba niyan mapapalo a paida-ida. Tano ba daw di kami torog-torog. La ilaha illallah. Na aya patakaw na aya rka di babayo-bayo ka mamagida-ida. Malalo-lalo. Sangkoto a da rka makobang ka, na so langon o manga amal ka a miyapasad ka sangkai a doniya. Di oto man a katharo o Allah sa Suratul Zalazil. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Katharo o Allah. Sadn sa makanggalbk, sadn sa di makanggalbk sa galbk a mapiya a datar bo indang a tekap. Kokoli na kokolm. Giyangkoto a igira niyan misiyangka, na kiyapokas o ron na tiyagama, na giyangkoto a pphakapon na igira a sogat a alongan a miyamakaitoito a. Na o di oto igalbk a apiya di oto bo igalbk a miyanggalbk a datar sa timan a inda nga tika. Oway a mapiya, na pkailay rka o Allah, na kna a ba aya kakailay ngka on sa alongan a maori, na ba datar angkoto a datar sa timan a tika, ka aya timbang a kakailay ngka on, na manga ala a di so doniya. Manga ala, ka giyangkoto a tig tano a datar o inda nga tika, na aya kiyatimbang iyan na mala a di so doniya. O makanggalbk ka sii sa satiman a datar o inda nga tika a miyakapiyapiya, na aya kakailay ngka on sa alongan a kiyamat na manga ala a di so doniya a raksod a lamiyan. La ilaha illallah. Ino o manga oripn o Allah. Isa nan a di kaya a kapatay di ipkhagowad o mawatan o Adam na di rka taw na aya kiran miyakapiyapiya. La ilaha illallah. Ka ba manga da kapatay, aya maana na kapatay, na limo rktano o Allah. Ba manga da kapatay, aya miyasoatan. Jadi ini bebota nga taw. Na miyapanod na kaya doniya. Taman sa Ranaw na kiyambalayan pn. Taman sa manga Palaw na kiyambalayan. Na taman sa Kalasan na kiyambalayan. Aya maana a kasoatan on na makapnd a kontrol tano na pira ka dn a. Na ba ka makapnd a, kida kalarga na nga tara ka a Montero nga. Di ipakalarga nga Hilux ka, kala miyapolo. Na ba ka pn ba ka tiga sa iso, kita man sa iso, na kaontod. Makakaraw na miyatotong a pito, na ba ka makapatolong, na kaya. Mabga ko, na ba ka piyakakadg. Mata na kaya kasowa, kasowa na tanto a manigagaw so Allah. Na di, ipkhanka tano so kapatay, ipkhanka tano so kapatay. Na aya rka tano miyakapiyapiya. Ka mataan ko Allah ka pzapa ko rkano. Ka mataan ko Allah ka di dn kapakay a o ba ka makasorga o di ka matay. Ati a ba adn a miyatay a da makasorga, ba adn a miyakasorga a da matay. Kaya datar iyan a datar o karabo. Di ngka dn misda so karabo, di matay. Na ona, pangakabang a da pn masogal iyan. Anya matay gaya. Pangakabang a karabo, pakaontod nga ako da pn masogal iyan. Ata malo di kano niyan pananapakan, traidor na ako niyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya kiyakakisda ka ko karabo na da a kasombali na da a patay. Na datar anan so manosiya, aya kakhailay ka ko sorga o Allah, aya kapakasold ka ko sorga o Allah, na da a kapasiya patay. Sa kna o ba ini maana ini, na pmangnin ka ko Allah Ta'ala imanto a kapatay ka. Adi pn a kapakay ba di nga di pamangnin wala, ya Allah, ya Allah, na tpdan ka omor ako. Ino nga pn mailay, kapakay pamolongin, sosookan. Hindi na kayo napangnitan, ya Allah, Allahumma tawalli umurana khiyarana. Ya Allah, na pakandoan ka, ya Allah, sa omor akn, ya Allah. Di ini pangnitan, agi ini sa paro Nabi. Isa atos ko bangkit o Nabi, na yatamanna an-nasul maut, na dindingandingan o manga manosiya so kapatay. Adn a manga taw a di na dindingandingan so kapatay. Na basta makatalingoma na tig o Nabi, na pd anan sa pata o bangkit a doniya a pakaoma niyan. Imanto na tabiya rkano manga bay na sii kto ko manga bay igira kowan na, pn a kabay na matay. Manga tilo siran a karoma iyan a maka miyaosod-osod. Daw! Ay daw! Ay daw! Taw a ba ko dn miyatay! Madidi pn ina ko nga, da ina ko nga, da ko nga mapangaroma, da ko nga niyan pasosowa. Da ko nga niyan pangaroma, ay daw! Taw a ba ko dn matay! Na ida patan o gobirno si karoma niyan a mama, na kati so siya tgd. Pambeto na kna olong o. Iyo pa ka olong iyan. Ano man makapangaroma ba roman? Manga tgd ka na manga bay. La ilaha illallah. Na di, karina sa aya maana niyan, inisapar o agama, o ba nga dindingandingan a kapatay ka. Khairukum man tala umuruhu wa khaira amaluhu. Aya tig o Nabi a miyakapiyapiya rkano a kaadn o Allah, na so taw a miyalndo so omor iyan a miyakapiyapiya i amal. Ikadowa tig o Nabi a ipkhagowad o mbawatan o Adam o ba siran o makasagad na qillatul mal, na so kaito a tamok. Madakl a ipkhagowad iyan o ba pobre. Madakl a ipkhagowad iyan a miyamaito i pera. Ipkhagowad iyan a maito i tamok. Na katawan ka tig o Nabi, aya rka man mapiya, aya rka man mapiya. Anda sabap, na maito a pagitong, wa aqallul hisabi yawmal qiyamah. Na maito a pagitong rka sa alongan a qiyamah. Aya pikiran ka pagari ko babay akn, na sadn sa kadakl a pantiyari ka sangkai a doniya. Sadn sa kadakl a kaproperties ka sangkai a doniya. Na aya kala a pamagitong rka o Allahu Ta'ala sa alongan a maori. Pagilay na ka sakataw a mama, na miyakialoso sa mota ko ba. A kagiya ko maaloso na tatalian iran, na iniso o mongkar. Ano nga kailangan a tali? Ye. Ato na kaya ko nga sanga tali. Arkiran. Ati kira ko, nokoro. Ano nga ko, toro. Gamit ako niyo, ake! Kaibo, na di ptamanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amano nga man gdo-gdo, oh. Madakl igira ko na, punda tamok iyan a do. Matang ano, siya kini na mandidipan siya kini, kada maka 2 ragon na successful siran a karomay. Na sakn iyan a baka 100 ragon na lakalaka ko. Aw, tabiya rkano. Panalamat ingka so Allahu Ta'ala ka maito a pagitong rka sa alongan a qiyamah. Ila man igira a so mataw sa Manila. Manila ka man. Da ka wida ka. Diretso. Okay. Birth, cellphone. Ilagay mo dito. X-ray. Nasa niya, dala ka pa. Nasa ka Malakay, awid. Maka-airport na, di ka di mapaniyan, di ka, ito na ini. Ito na ini, sige na, tara ka na, ito na. Allahu Akbar. Na matiti ka, wag man awid ka. Na di ti sabap a aya maana niyan. Na kna o man o ba inisapar o agama so kapanamok. Kna ba inisapar o agama. Ombisa di ba lang, di pagabangay ba lang tano tatamok. Ati ini so tano, mekena tano malay tamo. Ati penggelebek. Kena ka ngana pera ka ka. Ada ma penggelebek, mana siya malay tamo, na iwas kay penggelebek, so kay mga sana 20,000, so kay penggelebek. Na aya pman osto na di pman gepakay a ba langon tano kosoy. Ati ini miyasowa tano, mekena langon tano kasiya-siya. Titeneng atap. Otang ako kami sa margaso. Ini siya ko kaso na kata sa ni pamutangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Miyakapiya tano. So, aya maana niyan, manga oripn o Allah, na giyanan so dowa a ipagagawii o wata tano a Adam, na aya kiran miyakapiyapiya. La ilaha illallah. Oriyan iyan. Aya pman a aloyin tano, oway, a khapakay dn i pakaposan akn o manga oripn o Allah. Na di isopaka. Di kay a ba makabinasa ko manga amal. Di pnanggilaan tano o sittatun tuhbitul a'mal. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na nem a shay a pkaantiyor ko manga amal. Kaantiyor iyan so sambayang ka, kaantiyor iyan so langon o amal ka mapiya. Basta matago rka ini, ino kaniyan paganay ka importante aya. Madakl igira ko na pkhasogo ko sa bagi sa tabiya. Paganay oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pkabinasa ko manga amal na al-ishtighalu bi uyubil khalq. Na so kataman ka mangomin ko manga kaadn o Allah. Mapasang i kapakasodi. Iyo na kapakasodi na pd o pd anan. Kami dn angkoto a pd ka, ay daw. Gari. Mata na, ino gari, kapotot. Na ko na pagari nga na haiten na ska binanoro. Na di oto kapakay, kapakasodi oto. Ati ba ka malit, na sompat nga siya kiyoto. Wa ka sasapotolan ako, na sompatan ako. Ipoila na ka aya miyadn, na so Allahu Ta'ala, na di ka di mangominta. Miyakaisa, pamana so Nabi, na aya pn a olaola o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ba piya so pangnngkn a Nabi na komintan. Na tano manga karoma niyan, na amay ka di miyasorot, na di na ptharoon iyan, na pkdban iyan, na ptharoon o Nabi, na so misinga so Nabi. Na katatngan o manga karoma niyan, tig iyan a so Nabi, na da maswat ko inatan akn on, na da a pd iyan a pmawinga so kn iyan, na di niyan pn a mana ptharoon na amalan, na da pn a ptharoon iyan. Kna ba di niyan amran na di mangomit, na pkn iyan bo. Oto na misisang ini tinda ka, kiyatotongan. Na pkn bo. Ha, kiyasalopan, na di bo di manga palok. Ino ini a manga tatagasan. Na kiyataloan dungo ka lapad. Na di oto kapakay. Kataya giya a maana niyan, na kiyasalopan na safety do. Ka di pakataya misinga ro manga babay. Banda ino kasarap i kagiya sii ko manga langon a galebek sa wali na galebek iyan. Matang ko Allah ka ptharoon akn rkano. Oway. Na so aki sa manga bai, na o ba so galebek na mas mala a galebek iran na di sktano. Ka so manga bai na isa ka magaan a kapphakatoa iran, na so manga galebek a kadakl a galebek. Kna ba ka mbarobitan ko a galebek a madakl a galebek. Ano kitolo ka bai, taman sa intiro a lawas iyan na di nggalebek. Di lima niyan na di nggalebek. Di ina na di nggalebek. Di mari niyan na di nggalebek. Aya tano oto alim. Na igira oto a selwe. Di nggalebek a lima niyan. Na di pn nggalebek a ngari iyan. La, la. Na pinapasok. La, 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 la. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na miyamanga mako si karoma nga, babay a langon a galebek sa wali na galebek iyan, na di ka di dokayan. Iya, babay a marapatek. Oway ba, makateko. Paman na ba nga tataw di si karoma nga a langon a galebek, na galebek iyan, na ba nga tataw di. Ay! Pd sa kabanan o bai, na igira a na di niyan galebek, na di niyan kagaga, na wajib rka a mama a kaogopin ka on. La ilaha illallah. Ino mako so manga bai na mandakan ibadas ko Allah. Igira a tig o Nabi a Ramadan, di so rk iran a manga bai. Igira a tig o Nabi a Ramadan, na ma min imra'atin tatlubu rida'a zawjiha fi Ramadan. Da a tig o Nabi a bai, igira a Ramadan, na di pangilobaan o babay sa kasowasowa on i karoma niyan a mama. Igira a Ramadan, na laysa laha thawab. Na da a ba imbalas o Allah ko manga bai. Inonta, na aya balas iyan, na aya na inimpal iyan ko sorga, na so Siti Maryam ago so Siti Asiya ko sorga o Allah. Dowa-dowa, sa langon galebek o bai. Liyo ko manga pd anan. Na aya dn a special a imbgay rka o Allah, na aya na pd ka, na di nga sangay a di ka a pagbabayta a supervisor a so Siti Maryam ago so Siti Asia, na aya ngka dn inipd ko sorga o Allah. Asar a masoat ka si karoma ngka igira a Ramadan. Antonaa i kagasoat angka ki karoma, na pd on aya. Igira a Ramadan dn on, na miyakaoma si karoma ngka mama, manga alas 2. Miyamamasa sa iplapis iyo ago iptang sa ago ipowasa niyo. Na alaw na kababay so mising a. Na biye. Na biye, das nga silo pinanang ka, di ko ado ka mama. Na matang Allah ka miyasoat rka si karoma ngka mama. Pagpakalan a poso iyan. Grabe aya babay. Na miyakagiraw ka pman a babay ari. Tani kidiyas, tani miyasoat ka sa do. Na lomibok man ako si karoma ngka mama. Na tig ami a karoma ngka mama, kamano ka da lalagiyan. Tonaa oto, tonaa na manok a da lalagiyan, na kna poultry. Da man a lalagiyan, na kna katawan iyan, na kna. Oto na kaman igira oya, kokorangan man sa. Na miyakagiraw ka mababay i karoma ngka mama. Ay, do! Na antonaa i kiniyasan a manok a da lalagiyan, pagadobo, pparalo, ptinolaan, psiyawawan. Na lomibagn mabo a poso ka mama, miyasowasowa tarkad na miyakasorga ka mabo a babay. Na aya pn o ba miyakagiraw ka, paman antonaa i kida, pagadobo, antonaa, pamiliton, o psiyawawan. Na di mabo karoma ngka mama, na lomibagn a poso iyan, na somiyangkap sa maito a wata a di tata. Kinoba kon, ado, bebed. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na miyakowakowa ka man a poso i karoma ngka. Adi sa di nga miyakaoma si karoma ngka na maosa sa daw na, ngono kaya na somipot a miyangado. Mipepetop pn a tiyan iyan a sa daw. Kina bare ko di somiwara ka a miyado a mama. Na mele niyan na nga sila na mimbapto a tiyan iyan. Makasokat ako na mimbapto a tiyan iyan sila, na mimbapto a tiyan iyan. Tabi, o, na kna ba di tibagi. O, ay, na di oto manga oripn o Allah. Ino, di ka manga bay, na miyakalobolobo siran makasorga. Matag o Allah ka manga ito a kondisyon. Asar a di ngolalan iyan na pmakasorga siran. Kna a ba skatano a manga dato a bima. Roo ptabdng tano roo Madina, di tano pn takasorga. Matag o Allah. Na di nga manga bay na si pagbanga na si sawada, ya Allah, Akbar. Kna da bolobolan siran. Na makatalingoma kiran so pakatalingoma iran na miyakabikisyon siran, miyakadga siran. Na skatano manga dato, ba na bikisyon tano. Aya dn na samer tano. Ba na miyalingan ari, piyagbangan, ino ka di siya, miyamasa ko sa pambiri man, tong na. Allahu Akbar. Tito a piyakasorga o Allah sa manga bay. Na di oto, malo kano inaloy sa manga bay, kabnar o manga bay. Igira a galbk iran a di iran kagaga na togopan ka siran. Oto, ati laman, ana oman man i ngaran tano na ana di pay niyan. Ino ka mbthoy sa mama? Na aya maana a kiyabthoy ka sa mama na mamangilay sa kawiyagan. Na so babay na babay, babalayan sa walay. Na dapat ka, sabiyan di kita ka, o, wan, ka ska i mibabalayan a mama. Kasi karo manga babay, tiyago na ko tati, na di ka di pangapangokor na niyo. Allahu Akbar. Na mapotol na lima niyan. Allahu Akbar. Gato mo tabi, akapulan ko akin, yar ka kene. Kaya polo ba nga piyakalido na si karo manga babay. Matang a na miyalek na babay na milido. Na so mama na aya pritan, so mama na, migabakla. Aya pritan, la, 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 la. Aya na migabakla, kaya bayo siya kini. Na so mama si karo mama na, di dai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino tig ka na miyakarani so bangkit a doniya. Ka miyaka, di man nga doniya, na miyakakekelidan na katawa kano. Matang kaya man na katawa kano, na basta widi na papa na pangolaon, mayaw na mayaw dn. Na basta widi na panong na panong, imanto na miyakapalibog. Ano nga, kiyararaman tano nga typhoon. Pati, miyanaga ko man na, ato na so miyaposa sa typhoon, o dito. Ano man a po, man a didit. Man a didit. Allahu Akbar. Di kan buya kato na puro kaparano kaya na kaluma. Di na dada man aling so odit na didit man. Hindi ni kada didit, ano didit man, dada man. Di ba po nga parano na di ni pangangalak na ginawa niya na. Allahu Akbar. Lagi o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan iyo, mali ako ron na bababa. Aya katharo iyan kini a Dailami, Dailami. A ulama ini, na tig iyan a isa a toos ko bangkit na pat. Basta makaoma a di na pat, na miyakarani so bangkit a doniya. Paganay ron, na pmakalay a arga so manga presyo. Na opama na mamakada i arga so manga presyo, na di oto i kiyapakarani o bangkit a doniya. Ikadowa, oway, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya pphakadaba na so haram. Haram a dagangan, na so halal a dagangan na aya di pkadaba, kano ka pn. Na imanto na halal na kano ka pn i pphakadaba sa mala. Na aya sisigat imanto a pphakadaba sa mala na haram. Antonaa haram? Na kapriba. Antonaa siya ka? Antonaa na kadi? Antonaa na kadi? Pagkomi ang pala, nung dada makapiya so kena bagel boko beli, iya na wala ini na atoranan. Ator ba kadi, tinong ta sumito ba di ator? La ilaha illallah. Ini di pressure sa mabujo pa diyan. Ikatlo a aya maana niyan na tig iyan a dailami a toos ko bangkit a mala a kapakaman iyan na pndakl so lapay. Lapay a? Na imanto na makatatalingoma a giyangkaya lapay. Kna ba sii ko sii nga bobong a di na anda nga ngarak tano sii. Pakasada aya, kna ba ko pn a pimbabago. Apiya ta di madato sa giyangkaya ingd tano a bobong. Di dn angkaya lalo lisor. Na matang wala ka di na marna di na papakaoma rktano a lapay. So bo so Allahu Ta'ala i pakarnon. Oway. Na anda ngaya? Na di na aya maana niyan na manga ingd. Oway. Aya maana niyan na mindakl so lapay. Tataran a dndg. Igira ko na pkasala ka di na dndg na da oran. Na basta tig o Nabi, andakl so dndg. Oway. Na miyakarani so bangkit a doniya. Na so manga sahaba na dndg na mansa na mana. Bum! Ito bangkit ini. Bum! Allahu Akbar. Na ngamran on na dndg a gagabi na so mininga. Asal ako man a miyapikiran. Bum! Arawi. Allahu Akbar, arawi pman. Na makadakl a na baladi. La ilaha illallah. Na di na katawan a kapakay a bangkit. Ikapat, tig o dailami a toos ko bangkit a mala a kapakaman iyan. Oway. Na so manga taw na bigla a pphapatay, a pphapatay. Na aya maana niyan na da dn a ba matataro a sakit iyan bigla. Ba dn pagotn so taw. Na imanto na makatatalingoma ini. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanan. Aya oto a pphagosay tano, na di oto a pmakabinasa ko amal, na so kapamaawing ko kaadn o Allah. Ikadowa a pkabinasa ko pamana amal tano. Na hubbud dunya, na igira a minitaralo so babaya ko doniya. Igira a minitaralo so babaya ko doniya. Ikatlo, tulul amal. Ikatlo a pkabinasa ko amal, na igira a miyakalala so nanga aka. Di ptama so nanga aka. Aya bo pkadgan a o babo. O babo. O babo. Da na bo o bapa. Kalangon o babo. Na man igira a Ramadan na pimbagibagi so pota tutu. Apiya piyakawat a giyangkoto na di maliyo. Ay tatapok na ino di maliyo. O, matang wala da ko makakowa. Ado miyatumi na miyakasipa di sa bo na. Apiya bo na mangalatan. Ino kami maliyo. Bakit na, matang wala. Ay na kabay, ay na langon ini tutu na ibalik na. Na di mabong ya tutu na madakl a pmaratabat, ha? Kagna ka man waki a masgit. Di pn a kabtad sa panganang na miya-wipe out. Pn a namating a so Allahu Ta'ala ka miyakalala a balas a miyakowa ngka. Baya ka, baya ka na, tiya, mama na, bitadan na ka masgit sa dowa ka baldi a miyamakala, baldi a pn o tiyan na da pangatanan a miya-wipe out. Ay, di pn a namating a so Allah ka miyakalala a balas a miyakowa ngka. Baya ka, baya ka na, da na so magorong. Ino itara ka masgit sa tutu na dowa ka baldi a miyamakala pn o tiyan, dowa ka baldi. Aba ka bo di padagl nga da bo ptang. Kang laki. Sakay kang. Yo, nga tatarangan. Sakay kang, iya, kaya. Kang, jawab tigla ko pakana ko. Matang wala di ka makan. Agi sa kata na manda kala pero lang itano pum niya naman ang kota. Di ka pakay. Sa Saudi Arabia, ati naman ang niya mga sa Saudi. Anak ya siyum yang anak ro. O di ko beriba, na sa Thai. O di sa Thai, na sa Jeddah. Unta mga maito a masgit na. Inaoto ko last time. Manay hajj kami 2016. Inay ko sa 2016. Misiyami nga misiyami kami ito a masgit. Na sakataw a mama na, mana niya katay tayo mama. Basta mi inay sa kito. Na maawid sa datar nigo a plastic. Malap man oto sa maito a didiya, na papano na korma. A so korma a manga lerga. Na sii sa pa ito a masgit, na tomitin, na somisinga. Na mani makaoma, simbi ngaro a bisita. Datar o minini haji, na talo, "Ta'alu, ta'alu." Wa kano ron. Na tatanangan akn a manga Malay. Na ona puas iran na talo, lima. Baka mapmanang a manga Indonesia na talo, "Ta'alu, khulu." Wa kano ron. Na mailay ka manga Indonesia. Na manga ito, kuni ran. Na mailay ka na nga Arab, da na paparon iyan. Kagiya, di makasadaka. Alhamdulillah, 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 masha Allah. Na maka mapmanang a manga Turki. Mangon. Alhamdulillah. Ba mi mako manga Mranaw. Siya gobot na niyo. Ami pamor sa na ko manga kimo na mi, na mi ko na manga ugat. Bo niya tero na Allahu Akbar. Niya wipe out. Sabi do mabo nga Mranaw, pagkatagoan o tabi. Pagkatagoan sa awidaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na sakatano tabi. Iyangkaya do iyangkaya na di nga pakaligay na miyakamangala. Iya sa pangana bangala. Ino ini ba kapangala? Di tengka. Mapita man na miyakasirwar masolo iyangka. Sirwar. Pera gawin na miyakagano. Maito di pat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay, nakabaya ka na da pagkalabat na. Di ka pakasorga ka. Matang ko Allah, kasowa kay so pagkakan ka na, kna ba niyan di na kakaw. Kaso pagkakan ka na, di ba niyan tae. Na iya rka ka na sa pipakawit ka sa alongan a mawt. Na tanga di nga si Haja Siti Maryam, pasorgan o Allah. Imanto, na so kiyaosebay ron, a di nga tonganay, manga tonganay niyan. Na so amalan iyan, kiyapangongoyagan iyan sa ginawa. Oway. Na insha Allah, pangni tano ko Allah mapd on. Na khapakay a di niyan prago sa di ngota dalem a koba niyan. Taqabbalallah, tarimaan ka ya Allah sa manga amal iyan, ya Allah, manga pipiya. Na ikapat a pkabinasa ko amal na qillatul haya, na opama makaito so kaya aka. Siya man na di ka ni kna ko taw a na liniwan a kaya. Agi ba sa liniwan a kaya na sold. Ay, kna ka, ano, baka batoy a kaya. Maragn timo. Ini taya. Di ka kaptotawan na kami, kiyakaptan akan mabo. Atagi so Pepsi mo. Tasi. Atagi mo Pepsi ini kabe ona, ya, di sini, di ka kaptotawan. Allahu Akbar. Ino igira ana pemakalangkap a tig iyan a ono tiya ko nga, na da na kaisi. Ba di mi kiyagirop na ono tiya ko, na tig a, kanurip manaya. Sing ka. Ono tiya ko nga, o, anda ta so? Sa toilet agi. Ay. Ama sa tayo nga, napag sa lugar akan. Pero mapag isa so padak. Agi yung mapungato, na da na kapangingis sa tabi. Tabi, tabi rkano. O, kaya, kailangan na malaki kaya. Ikalima a pkabinasa ko manga amal, na dhulmun la yantahi, na so kapanganiyaya a di iter, kapanganiyaya a di iter. Apiya kala amal o taw na mikadingn, ginawa so kapanganiyaya. Kapalalim, kapalalim, ta di mawasa kna a ba niyan. Na di anan a pkabinasa ko amal. Oway. Aya ikalima a pkabinasa ko amal, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na qalbun qasi, na opama baloy so poso ka a tgas. So, amba na sobra ko sa bato laki. Na basta sakit a di ngka na poso ka a tmgas. Oway, a totopan o Allah. Na miyabinasa, miyaantor a di ngka na, aya maana niyan na amal ka. Na di manga oripn o Allah. Samanaya, na o na pakadakadakan tano a kapipikira ko kapatay, insha Allah. Ka di tano pman katawan o antaa pman i pkatondog sa giyangkai a babay tano, pagari tano a supervisor para sa sorga o Allah. Samanaya ki na pira i miyakatorog. Pira i miyakatorog a so miyapakatorog iyan a gagawii na miyagnaw. Na sii niyan miyapakara mata niyan ko bidn makoba. Matang wala ka da a ba tano pagari ko kapapatay. Basta giya makatorog ka. Tomo a ba ka di sa sabot-sabota. Aya bo a katharo sa miyaoyag ka. Na amay ka pakaanaw ngka o Allahu Ta'ala. Ino so Nabi na igira a miyakanaw na miyakagiraw so Nabi, "Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da amatani wa ilayhin nushur." Kagiya inoyag o Allahu Ta'ala ko kiyapatay o Allahu Ta'ala. Basta giya torog nga, pakatorog nga na sa sabot-sabot ka. Basta giya makatorog ka gagawii na ano ka pmakan, wada lay. Malibot ka, miyagdam ka na miyakayayaw. Pabili ka na di ka pakatino. Pabili ka na di ka pakakali. Motor ka na di ka pakaontod. Iporo ka lima na so miyakor. Koba. Matang wala ko, poro ka na magdam na koba. Sa kani gira, miyakano ako dadat, kaya gira ako na pwede nga na itanong mo, na dana ka na di pag-experimentan. Malo ko siya kapanginaw. Gira na naman, so mambor kami ang paina. Matang wala. Allahu Akbar. Kati miyakasa na miyakano ako na dana lay. Na di ko ni mga professor, wa, di ka na ba ko bangay. Di ka na ba yung katatawan na, na ko ba. Na ko taya magagamit ang na song irong ko karoma. Ba ko niyan taplakan na. Iya miyatengga sa inong abli-tripping ang irong ako. Na matang wala kami kapiyagin ako, tig iyan a, Allahu Akbar, Masha Allah. Da ko bo so matay. Ati miyataplak ako. Iya man ang babay na basta mataplakan iyan, na pagmamahal. Ino pn makadakl a taplak iyan na pangpapatay. Ino pn makapapatay ka niyan, ipnbkan iyan. O, na pnbkan iyan, makatdawa. Na di, iyan ka anom a pkabinasa ko manga amal. Na aya bo a mala i ptalaga tano sa ngapatay. Ay, na dn a onaan iyan angkai a lima sambayang, lima sambayang, lima sambayang. Aya pitharo o Nabi kagiya ko ptay, na so sambayang na siyapa niyo, so sambayang na siyapa niyo. Di a kaibaba, ka sindawan tano niyan ko kobor tano. na sidawan tano niyan sa sirat, na sidawan tano niyan sa alongan a qiyamah. Na aya maana niyan, na giyangkaya pn a sambayang, na aya maana niyan na pkhatorni ko Allah, a ptharoon iyan ko Allah, "Hafidhakallah kama hafidhtani," siyapang ka dn o Allah sa datar o kiyasiyapang ka rakn. Na di pinakaimportante igira a miyaoma ka o tablig na di ka pkhararangit a miyagasta. Madakl a so manga tablig tabi, "Assalamu alaikum," na di pn ba ka, iya, iya. Sosongowan iyo na. Di pa man iyo di kilala. Di iyo songowan, jaga na madakl i breeding. Omiso ba na pagari ka o manga mapita na pakatadm iyan ko Allah. Sa kali igira na miyaoma ka o tablig. Na gomira maulana, so doa nga, di ka dn ipdoa, di ka dn makomos langon. Oto pn a kaso miyagdam ka tangga patatablig, na miyakasapar i taw sa balas. Na o pagari na tablig. Na so manga tablig na madakl a pphalagoy niyan, datar angkoto a so manga tablig. Na miyalangon iyan so manga tablig a pagagok iran. Aya man a manga taw aya. Kami a kon siya nga wakay, na kino ba si pagoma so tablig, na ba ini pngiso ba na dato sa ulan, ba na, ba tero ba na dato sa ulan, matay ka. Aya pn ini pangdoni a watay na kapamara. Aya pn a watay na pangaw. Si waya, may na sumilo ko di dal manga trik. Komokopi ron, gumugpo. Komasay na tako. Miyakaoma so manga tablig. "Assalamu alaikum." Tig iyan a watay na pangaw maito a, "Lek kami talam. Lek kami talam." Tig o manga tablig a da a ba rkano dato ra. Tig iyan a pitharo iyan man a da ako na dato sa walay. Tig iyan a di siya maka, tig iyan a ko togo ko moko piro. Iya to ka to kawan na kiyapalagoy. La ilaha illallah. Matang ko Allah, ka ba sabapan o Allah ko manga ulama, giyangkaya manga tablig. Pangano langon a panolong ko agama. Na kiyalipatan tano so kapatan, na kiyalipatan tano so ano, ano maori. Na mipdarin tano so kapakamatay sa otak o ba tano. Na di tano mdtagman a kapamatay tano, na bigla a ba rkano pakaoma so malakal maut. Na di manga oripn o Allah, pphakainga tano a manga ginawa tano, insha Allah. Pkadaalaan tano so paratiyaya tano ko Allah. Sa di tano makidingginaw ina pkababaya iyo, ay dapat iyo ron. Sa pangni tano ko Allah, giyangkaya manga pakiwata angkaya supervisor, giyangkaya manga pagari niyan, manga laki niyan, manga loks iyan. Langon kado na manga tonganay niyan. Na angkaya pinggolawla niyo a di niyo di pakasasadkaan, pamino akn so ulama, apiya bo siya so agama, na so pkhakowa tano ron a balas, na ibgay ron o Allah sangkoto a dalm a koba niyan. Pangni ko rkano o Allah, pangni ko Allah sa manga dato ago skano sa manga bai. Na angkaya katitimo iyo imanto langolangon. Na di ini katimotimo iyo ko sorga langolangon. Amin, amin. Amin. Sa mapd ako ron mabo, iyo na sa katay minita pa oto. Oh, baka katay ko so. Pakasorgaan tano o Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Luwat tano, oh. Na pagkatan iyo naka, oh. Tano di luwat. Pamaling a taw aya. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي القيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. Ya Allah, masalingkagaw makalimo on a rilai kami ngka, ya Allah. Pamakatawbata kami ngka langolangon, ya Allah. Na pd angka on a rilai ngka rkami so manga loks ami. Malagid, ya Allah, so oyagoyag on antaa ka miyangaona ko manga koba iran, ya Allah. Ya Allah, na aya mala pangnin ami rka na angkoto a loks ami, pagari ami, babay ami, bobo ami, a si Haja Siti Mariam, o ba adn a malalamba a dosa niyan, ya Allah. Di kami pn makamblablag na rilaan ka on, ya Allah. Bali angka rkami so koba niyan a kalamalama o sorga ka, ya Allah. O ba ngka rkami baloya so koba niyan a landng ko naraka ka, ya Allah. Ya Allah, so langon o galbk iyan a mapiya, ya Allah, talingoma ka on dn ko koba niyan, ya Allah. Ya Allah, na di ngka katitimo ami, na di ngka katimotimo angka rkami ko sorga ka, ya Allah. Amin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. وداع، ولا لنشيدها نهاية.